ka sa ni a. Ni mut suak tawh pian na khin. Khele tuni kipak kik thei. Mana lungdam hangin. In zani a i gen pawlpi ngitna cih tamzo het khangin ah, zani a i gen tawm khat gen kik le hang. Pawlpi i cih pen leitung kipawlna hi lo in ah, a kisamthiamte ecclesia i cih tua kammal, Scottish kammal pan hong pai suksuk in ah tua kammal hong piang hi cih gen hang. In tua pawlpi in ah a masa a sep ding pen biakpiakna ci a gen. In tua biakpiakna sungah nam thum i genna sungah khatna pen bia ci hang mate. Bia ci in ah tua pen proskuneo kici in ah bia. Tua ahih manin ah biakpiakna pawlpi khat ah i om khit tak ciangin i hih ding in ah a masa pen Pasian bia ding ci in ah gen hang. In zani a i gen mah bangin ah biakna i cih tak ciangin ei le Pasian kizopna ahih manin ah tua pen nakpi takin thupi hi. I kikhop ciangin ah i gen mah bangin ah i et i focus ding pen Pasian hi in ah a sunga mate a tuamtuam i muh theihte zani a tampi gen hang in ah tuate sangin Pasian tawh maw i kizopna tua pen thupi penpen hi. Zu dawn khat in ah, zu duh khat in ah, zu sai a va pai in, a va pai ciangin ah, ama a ding a kisam pen bang hiam cih leh zu hi lel in ah, hih zu sai pen a gol maw, mi tam maw, tawm maw cih pen ama a ding a thupi hi lo. Zu a dawn khak ding ama a ding a thupi pen mate. Tua ahih mah bangin biakinn i pai ciang zong a masa penpen ah, a thupi penpen Pasian tawh i kizopna maw tua pen thupi pen ahihna. Tua hi cin, tua ciang a nihna i gen pen liturgy kici in ah tua pen biakna, biakinn ah i pai tak ciang tua biakpiakna i cih in ah, i nuntakna ngiat hing tak a kipia. Ganhing tawh biakpiakna pen tua biakpiakna a nuntakna khempeuh kipia in kisukhia in ah tua a om mah bangin ei zong biakinn i pai tak ciang i nuntakna khempeuh kipia mate tua hi hang ci a gen hi hang. Zato a ki-at ngei om hia le guai? Ki-at ngei. Numei lamte le. A ki-at ngei om hia? I ki-at ciangin ei puan kingah lo mate, amau piak tawm khat na om hi ven mate. Ei puan hong singsak het lo maw. Tua bang, tua dan mah bangin ci ni, i kikhop tak ciangin zong i lungsim haksatna, leitung nate tuamtuamte mate lakhia ci ni maw, biakinn sung i tun tak ciangin kipia ngiat a maw, tua pen i kisukkhiat ding ci ni maw, tua pen a thupi pen hi ci. Zong tua a nihna gen hang. Tua khit tak ciangin a thumna pen genna sungah kizetna tawh zong hong gen tei in ah, mihing khat i gamtat hoihna pen a nuntakna, Pasian a kihtakna pen a pua kizetnate hi lo zaw in ah Pasian kihtak omna hi cihte zong hi maw. Tua biakpiakna gen hang in. Tua biakpiakna i genna sungah behlap pak nop maw, tu laitak ah hih biakpiakna i cih sungah worship ci hang in ah, in hih a Mangkam a khiatna gen leng hih pen worship mate, wor cih pen kilawm kituak ci ven maw. Hih kam pan a worthy cih kammal pan pai in ah worship. A kilawm, a kituak a zahtakna pia cihna hi ei mate. A kilawm, a kituak a Pasian zahtakna pia cihna hi in ah, tua ahih manin ah, hih pawlpi ngimna cihna sungah i hih ding pen tua den a nam thum maw, tuate hoih tak a kilawm kituak zahtakna tawh i piak tak ciang tua pen pawlpi nasep ding a masa penpen a kisem hi cih tua i gensate gen ni in ah, tun a nihna zani a genna sungah hih teng tung pan hang in. A nihna pawlpi ngimna sep ding pen kithuhilhna hi ngiat in ah, Lai Siangtho Timote nihna lian 3 a neu 16 pan 17 en le hang. Pasian kammal tawh kithuhilhna cih nakpi takin ah maw, hong hilh ciancian hi teng gen in ah, tua zani a i gen. Hih kihilhcianna a om tak ciangin bang hong om hiam cih leh upna man lo panin ah hong kem ding mate. Tua hi in ah, tua ciangin ah a nihna, hi a sim le hang ah, Timote masa lian 1 neu 5 ah, kihilhna a om ciang, hih kihilhna cih pen Pasian thu tawh kihilhna a om tak ciangin ah bang om ding hiam cih, itna hong khang ding hi ci. Itna om ding. Tua hi in ah i pawlpi sungah itna om i sa hiam, ahih kei leh innkuan sungah itna om i sa hiam, tuate maw, hih pan a hong kilang ding in. Kihilhna tawh kisai in ah, gen nuam hang in. Ei mi sungah ci diam, hih gospel ka paina ci ding maw, ei hih lam, Himalayan lam, lo mual ci ding hih lam teng, a pai khit dan a kituat kei ve. Tua sung kei, ka ci et kawikawina pen, kihilhna pen kithanem mahmah hi cih pen mu in. Kei innkuan sung pan ahi zong ei bek pen ngaihsut ding in ah, a tamzaw in ah, bang hiam cih leh i tate a kipan, ei mahmah a kipan ci ni in, hong picing khit uh ciang nakpi tak hilh sawm mawk hi ve tua pen. Tua ciang a mate kem khawng kikoih sawm, siate thungetsak a tuamtuam hi in ah. Tua nung a, khatvei mate ka gen ngei mah bangin ah, a neu lai a tua kipattakna teng pen thupi sak lo, tua ahih manin ah i kampau ngiat a zong om hi in ah, hih mite, no pawl numei naupang cih dan mate dai cih khawng zang hi ve. Naupang pen thusim het lo hi ve maw, en pen. Tua ahih ciang a thusim lo in ah, tua hong khang to, hong khang liat tak ciang a, a kihilh zawh nawn loh ciang ci mai diam te, a na siat khit tak ciang tua pen i na khit sawm mahmah hi. Tua laitak a i hanciamna sum bei teng tawh a neu lai pan to, pan ta to le hang. Paunak lian 22:6na sung a bang, tua teng a bang, a tot nading lampi lam a tawnsak le cin ah, a tek lo mite pia nawn lo ding hi cihte maw, tuate bang in a neu lai ci hi. En pen kipattah cih pen kitel zo nai lo ahi tam cih zong kei bang tua ngaihsun zong mah hi in ah. Tua pen nakpi tak a a thupi hi. Judah te bang hi leh amau, zan ni gen bang synagogue cih bang nei, Pasian thu tawh kipattah hi a. Tun, ei mi pen thu kihilhna tawm ahih ciang a bang hi pah lian hiam cih leh thu i kilh ciang a i kilau lo. Tun Mangkangte tawh bang kigenteh zel i ciang a, Mangkangte pen thu a man kei uh leh an nek khawng ciang a, a tuam khawng tusak cih khawng mate, za di ve. Mate, sang khawng bang le sang kai in, Tedim bang ah Sia Kap in tawh tua dan zang thei zel e. Kal khat ah papite pen ciahsak ai pen, kal khat ah papite khan thei ciah kuan pia. Khangnote le mate, vai thupha mawi kei ciahsak lo ci dan maw, Timote sangte uh. Tua pen a na ciah sim veve te pen sat lo in ah, maitai nawn lo ci dan maw. Tua dan a hi ai ve, a mai puak tua hi. Yang ei mite ngawl maw, se lo na kisa se lo. Ei pen tua dan nang tawh kihilh ngiat lo na bang, i kihilh pen bang kam tawh hi lo na, sat tawh ciah kisat ngiat ai kei le kilau lo e. Tua dan a om mawk hi ciang a. Tua ahih man a, kithuhilhna lamah kithanem hi cih tua pen mukhia ing in a, nakpi takin a tua pen i kihilh, i kipattah ding cih kigen nuam hang in. Lai Siangtho sungah en le hang, Siampi Eli zong i zakzak sa mah bangin kihilh khol lo i tam ci lo, mite Pasian a nakpi takin a sem in a, a hiang a tate in a, mite biakna sate kipan in a, ut bangin a zang in a om tak ciangin a, a khang, a Lai Siangtho sim le bang, sam lukang om nawn lo hi ci. A khang oi vive a si dan hi ve maw, lukang om nawn lo hi. Tua zah ta a, a ku khauh mawk hi. Kihilhna pen nakpi takin a, tua pen thupi in a, a na vaikhak ngiat. Hih tengah Paul bangin zong, hih teng bangah, Timote nih na hihte en le hang Timote tungah a kihilh sawm ngiat nading cihte zongin na na vaikhak ngiat in a, tua kihilhna i hanciam ding. Kei bang, tun zukhamte khong ahi zong a, uate ua lai-ah zukham cih a khian in amau pen theih zawi lo maw i sak cih dan ahi ve i kampau khat ah. Tua khit ciangin a tu lamte nupi ahi zongin maw, uham pawlkhat zang thei dan a, i kihih le hangin a mite kilamdang tuan kei a ci. Nungah mun khat a khat cih le nupi khat in target khong neng ka tate zong kei khong a hanciam kisa in, tan 40 ve bang tun in, a hiang a si dingte sia veve lo ci, kilamdang sa lo dan ahi maw ngak pen. Hih teng a zong i ngaihsutna ka gengen thei zel mah bang a, sinna in a misi, a sinnatna tawh si. Amah pen zu dawn mawk hi cih ciangin, zu dawn ahi cih hi mah ding cih ciangin, a hong langten bang ci lian hiam cih leh, zu dawn lote zong sinna tawh si lele ci tai ven mete. Hi mah le tua dak sa zel ve maw. Tua a pau sin tuan le cin, zu dawn a sinna si le a dawn lo sinna si a pau sin tuan le. Tun khamtheih muhtheih pan kikhel kikhelte pen pianthak ciang Pasian zah ngai. Pawlkhat in ci ci la, ei mi sua tua dan a kizang mawk i cia pawlkhat in tua na mu ngiat te. Tua ciang a pau sin a tua ding, tua a zang a kikhel Pasian zat le maw. Tua zang lo a kikhel Pasian zat bang lam ci la. Tua nan na maw pen kituat thei nai lo lai hi maw en pen maw. Tua hi kong tel gen nuam pen mete. In tua hi na, tuate zong i ngaihsut ding ci ni. A Lai Siangtho sungah Nicodemus bang en le hang. Goi Pharisee, amah pen Pharisee ci pen maw. Pharisee te nasep pen bang a le. Bang a le sep uh. Bang a le na mah mi lo do mu le. Nu Lian. Nu Lun te bang i ding a le. Pharisee ten Jesu pen langpang ngiat mete, a nasepna khempeuh mawhsak den ahi ve mete, langpang ngiat ahi ve. Tua ahih manin Johan lian 5 na bangah mi khat ci om lam tak, sak tak ciang bang hangin Sabbath ni damsak na hiam, i thukham in deih lo, tua lo ni, ni guk sung bang mete awng peuhpeuh kei, bang hangin hih ni damsak tektek na hiam ci. Jesu pen mawhmat ngiat ahi ve. Johan lian 3 na i thu puk sungah na pianthak loh phamawh a cihna bangah en le hang. Zan ah pai khe khen gupna thu hong kiho ci pak ni, hong kiho in ah, hong piangthak, hong piangthak in a ban ah hong pai kik in ah, sim le hang Jesu in ah kei pen vantung pan hong pai hi ci khawng zong mete, thu hong gengen ahi ve, tua hong gengen le mite hih pa a mel tawh kituak kei le ci mai le kilawm mete. An hih bang thu pen kuamah man gen ngei lo hi ci a kigen kei. Tua a cih leh Nicodemus in bang ci lian hiam cih, aw, mi khat i mawhsak loh tak ciangin ama kam tektek tawh thu gen khial mai ngei mete ci. A gen tak ciang makin a kimawhsak pan hi. Amah pen thuman mah hi ci a, a gen ahi maw. Tua pen hong gen in. Tua khit tak ciang tua mite, a lawmte Pharisee mite bang ci hiam cih, nang zong hua Galilee pa tawh kipawl na hiam? Galilee en mah lecin tuni dong hih teng panin mipil misiam khat zong piang kei ci. Hih tengah i phawk ding maw? A masa pen Johan lian 3 na a pianthak ma bang Jesu mawhsak lo pah. Hong pianthak khit tak ciang a khit ciang Jesu mawhsak nuam vet lo ahi. In, hih tengah i phawk dingah tuhun ciang Pasian nasemte a kipan kimawhsakna mete nakpi taka nasia in, Nicodemus in Jesu a theihtel tak ciang mawhsak nawn lo. Mi mete Pasian nasemte bang kinak mawhsak in den ciang gen lai ni na in. Pasian nasepna sungah Pasian nasemte maw kizahtak lo ci ni, kithupi sim lo ci ni maw, tuhun ciang bang lai tung bang mi na, zan a maw le tua lai om sung lai khat in a khat bang a hat pen video kitum tam mah ngai ciang a buaina piang ci ni maw. A tua pen khat in a, hih hang a mete online sum zonnate hang in a tua na buaina hing kici kei in a, tua hi. Pasian thugente zong mete thu a gen uh ciang a ut ut, a deihna lak kawikawi, a tuk tak kawikawi ci dan a ken. In ka gen nopna pen Pasian nasem mite zong kizahtak lo. Eli i gen zel mah bang Kumpite nihna lian 2 neu 23 te bang en le hang. Ei lai naupangte kici. Manglai sung bang en leng boys kici. Lawmno khua kua hoih pen ahi a kici ciang thei lo, lawmten kei kici pian hi pen a cih dan. A kilu le sak pasal khangno pawlkhat te a cihna hi mete boys cih pen. Naupang, hih dan naupangte a gen hi lo, a tei khin pasal note a gen hi. Tuate na ahih tak ciangin ah, tua Eli mete lukolhpa cih ciangin ah ganhing pen na nei in ah, tua bang piang hi. In hih tawh kisai i etkak ding ka gen nop ah, Pasian nasem ahi zongin, nasem lo sung ahi zongin, Pasian nasem lote na Pasian nasemte gensiatna ding om lo. Bang hiam cih leh Jeremiah lian 48 a neu 10 na en le hang ah, Jeremiah lian 48 a neu 10 na bang kici hiam cih leh, Lai Siangtho khat le khat kibang kei, mun khat ah a ci cihtak lo Pasian nasempa in hamsiatna ngah ta hen la, thaltak ah a thak, a namsau om kik hen a pi zang lo a omte sisan tawh kipetsak pa in hamsiatna ngah ta hen ci. A dang pawlkhat ah zuautakna tawh Pasian nasempa kihamsiat ta hen ci. Hih teng a i phawk ding, Pasian nasem khat pen mite in hamsiat khua nuam lo ahi a, a seppa, a na a sem Pasian in ah aman tavuan la ding hi ngiat. Tua ciang kei bang, ci-in ka hih theih tawp a, Pasian tawh zong thu a kisim hi mai ngei. Tu tunga bang, i hun bang hun nih ding hi, kei hi khawm a mate no teng thu sinsak ding cih kei pen. Kei picing nai lo ka hih cianga, ka hanciam tawp a, kei sanga picing zawte laibu sim lai tuk khawm ngai kei, kei hanciam tawp a sim kei kai ve. Ya, Lai Siangtho sim ci ni maw, innkuan sung bang a ci ni, vai tuamtuam bang kihih man lo kei, tua la kei hih theih tawp, tawpna ci ni Pasian tawh. Tua ahih manin kei bang bel hun tawh kisai bang ka kigin kei le zang tek lo ding a ci dia. Ka kigin le a la tak a ta kigin nuam. Tua hi pawl in ahi. Tua mah bang a ken hun a kigin khat zong a zahtak bang sa. In, nua khangnote kiang ka gen khat. Khat vei tua Samson thu khangnote, bang a sinsak nuam ka hih ciang tua kiging ging e, tua le khat khat bang ci ni tua study bawlbawl e. Tua le tua i gen gen sate Samson i a lu sam a met khak tak ciangin sam tungah vangliatna om ahih man sam na met a le hat nawn lo hi ci ahi ve maw? Tua pen i ei theihna ci ni ahi maw? Zong sim leng zong tua hi mah, sam kimet lo ding hi ci. Tua mana Samson in zong na hatna koi maw kici ciang a man ka sam tungah ci pah ve nei. Tua kimet tak ciang a hatna hong bei ci ni maw? In tua pen ngaihsun sim kik kik, sim kik kik e. In tua ka lo teng en kik in tua a hun cin ding ciang a pen i sanggamte pau le ci diam le Pasian telsak ciang bang phawk ka hiam cih tua tungtawn a. Hih teng a Samson hatna pen a sam hi lo. Na sam met ken a ci pa tungah a hatna om. Tua ahih manin Samson in ah na hatna koi maw a ci in ah ka sam tungah ci kei a la Pasian tungah ci leh zo lo ding e, a ka maw maw. A sam tungah ci lian e. A hatna taktak pen bang hiam cih Pasian tungah. Hi lua kisa a tawpna galten man in a mat tak ciang a, a sam kimet tawh lo hiam mete. A yang Topa na hatna khat vei bek hong pia a cih tak ciang a video a en le hang mei mete. Hong pai in a tuam tak ciang hat kik ai. A Lai Siangtho pai zia dan hi le pen a sam hong sau phot ding tuate a hat pan ding a hi lo Pasian hatsak. A hatsak taktak pen Pasian ahi ve maw? Tua pen khat khat ka lungngaih ciang tua kammal ngah pan kai ve. Ka gen nopna tel ni ve. Tua ngah pan. Tua na deihtak a a kiging khat hun sawt kei la khat bel ken zong ngaihtak sa. A yang tua hi kei le a kiging lo khat zong ngaihtak lo hi mai a ciang kei le ci nei maw? Tua hi na ka cih nopna ah Pasian tawh ka kizopna ken zong ka hih theih ka gen theih ahi ve. Ai, a manpha pen ka hih theih tawh a pen uh a. Kei bang tua hi na in, Siapi Thang Lam Cin, Tedim a thak te Siapi sem ngei na ka kimu ciang gen zel in a man. Pasian nasepna sungah ci a pa Sia Vial Khua Hau mate thei dih ve mah pen. Inn vah a hat pen le thunget a hat pen tua khit tak ciang min ciamteh hat pen a kiciamteh. Ai a man bang ci dia le cu ka pa lung a Pasian nasepna citak lo kha ai mai tam. Ka unau ka kikei kua ciang a lawhcing mel hong keu ci pahpah ai ve maw? In Pasian na sem deuh tun kei a kipan mite a kuamah ciang zong tun hong gen a gen nuam hi pai. Citak tak in zuautakna tawh i sep a le Pasian in a mete i thaman pen a om na hi. In hih Kawlten zong nei e mete siate a zahtakte, sang siate a zahtakte a tate a pia lo. Ei zong mete Pasian nasemte i zahtak le i tate zong kizah thei lo ding. In khualamah ka om lai uh a Sia Mang Thang Cin Mang pen hun a zat ciang amah hun a zat nak le nai khat nuai hong ngei lo i lian. Amah tawh ci bang kei ka kiginna uh, ta kiging ding, ka lungkim tak gen ding a ci, misi khawng mahmah. Khul kai kei mete taka thu a gen kei hi na, pawlkhat ten mah ui pha man khat bang pen ka theih pen taka thu a kigen gen pen ei Sunday school naupang lai cia mete cia cia khawng a nung khawng kitu hi na. A hun zat cia gen sia sia le nung pan a hih siapa hun a zat a ci. Ka bil kha om lai e maw tun. In ka hih ci ngaihsut ciang Tuate i ta Pasian nasem ding le mi gina lua dia pahtawi kei hi dah. Om men lo kei ngaihsutna maw ka maw tua ci. Hi e. In ka cih nopna amah amah kiden cih dah Pasian tawh amah kimu ding. Tua a G.S. Bauman a ci e maw i teng a zong. Pasian nasepna sungah cihtakna thupi mah bang. Pasian nasemte sangin ci mah muhna pen pialate i tate khuasuak zaw hi ci e. Ne mu mahmah i limte piala pen. I van khat tuang laksak kisawn om kei. In cihtakna maw a kuamah ciat Pasian nasem hi zong sem lo hi zong a thupi zia cih tawh a gen nuam ing. Hihte gen tawh pai diudeuna pen ka gen nop in kihilhna tungtawn a thupi hi. I tate mi le siate zahtaksak ding. Tun nungah a mun gen kei ni, i pawl sungah khat dia siate tawh pai thungen dia ka pai khat naupang khat hong tai hi. Siate kul zah ning maw hong ci e tua naupang. Ka lungsim sungah a tuam khat hong om lian e mede. Hihte ding siate bang ci a, ci dan maw. Kihilh ding thupi mahmah e. Tua ciah innkuan sungah tate na gen lian lo hangin ah nu le pate i kampau pen tate na kimu lian. I nu le pate i muhdah khat pen tate nong i ho lian lo hangin ah i muhna khat hong tuam lian hi ci maw. In tua hi na kihilhna pen nakpi taka tua hi ding. Kihilhna a om kei le bang om ding hiam ci le en zong i theih om lo ai ciang a i gen kik ding om lo. I ni Pasian kammal tawh kisai a sau gen lai leng, David bangin ah Pasian kammal pen khuaizu bangin a khumsa zaw in ci ngaungau ei, mite khuaizu sangin a khumsa zaw. Tua in ah Pasian kammal pen khumsa taktak hi i sim ding zong maw kilawm ding hi. In tuan zan ni gen mah Pasian kammal pen telkhiat ngen hen tha kingah ngaungau ei, mite khum ngaungau. In nunga Doctor Zen Pau Kung gen khat bang khang tangthu teng a simsim le piangthak cih khat om ai ve maw. Tua pen bangci piangthak hiam cih leh tua mi vomte khat tawh simsim leh tua pa tawh, tua pa i a ta tua ci a kigen suksuk, ngaihsutsut. A ngaihsut ciang hih pen hih zahta kician taka khang tangthu ki-at pen om takpi ding hi. Kei i khang thu kisuk le hih zah ki-at thei lo ding ci. Ai ci sutsutna pana piangthak hi ci. In Lai Siangtho ama hihna ta mete tel le hang thangah nading ci ni maw, khum ngaungau e. In tua ahih mana en tuhun ciang a mete lai kisim lo lo bek bek cici na. In tuate zong maw i ngaihsut ding ci ni maw, lunglut taktak le hang. Thugen siamte mete zawl lai kikhakna tawh gen zel mah bang un ah i kinte kihih zo in ah Sia Za Mangte kiangah pai in ah thu ngetsak hi, kiciam hi zen ah. Bangci sia na dam hia ci, damdam mai ngei ci. Nang e khua khawng na mu lai hia ci. Ka khua mu mel kei maw, ka dam lo tawh ka mit khawng hong tel mel kei maw ci. Sia Pasian thupha hi, na mit a hoih lo hang lai khawng tutu zo na ciang Pasian thupha hi. Mit hoih lo hia mah hong tu zel lai ciang maw ci, kiciam hi zen. I kinte kihih zo hi ei mete. In Pasian thu i simsim ding, tua i simna ding, tua i theih lo ding, a om kei le i hotkhiat ding zong maw. Tua pen hong om khol lo ding ahihna zong tua i phawk ding cih tua gen nuam hang. In Hih tengah Pasian thu kihilhna maw, tua Pasian thu i deih tak ciangin ah itnate hong khang ding, i pawlpi sungah itna khang ding, innkuan sungah khang ding. Tua khit tak ciangin ah Pasian mina, mete, Pasian mina, Pasian mi ding ci mai. Tua khit tak ciangin ah kiniamkhiatna. Timote masa a lian 6. Timote masa a lian 6na sim ziau mai ning e, mete, tam nong lo ciang. A lian 6 a neu 2na. Thu-um mi to in a nei silate in upna sungah sanggam khat hi hang ci-in ngaihsutna tawh a tote uh zahtak bawl loin om kha kei uh hen. Amaute nasepna hangin hamphatna ngah mite pen thu-um mi le a it uh mite ahih manin a hoihzaw in a sepsak ding uh a kilawmzaw ahi hi. Pasian biakna lungkimin nopsakna tua ka hong gen ding thute mi khempeuh tungah hilh in gen in ci. Tengah kiniamkhiatna ci, mi khat le khat mite kiniamkhiatna ci ziau ni. Tengah nuntakna gina, a gina nuntakna i neih theih nading. Hihte bang tawh gen hiam cih leh mihau khat in a neihsa tungah lungmuanna nei kei hen ci. Tua bang mite pen mi kinai lo ahih man ciah na hilhna hi. Luka lian 12na bangah tua mihau tangvalpa i zak om mahmah. A neih a lamte, a khawhsate hong tam luat tak ciangin, a ansa, a gol zong lamin ah ka kha nuamsa hi a cih pen Jesu i gen kimu hi. Hih tengah amah pen van le na a nei kisa hiam, a van le na amah a leh nei hi zaw hi ve mate. Tua hi na in Pasian tung lakah muanna hi nading tua pen nuntakna kina ci. Hih tengah hilhsawn ding dena i genna, Paul in ah Timote tung a vaikhak kammal na hi na in Pasian hilhsawn ding kihilh tangtang ding dena i gen mah bangin ah kihilhna pen nakpi taka thupi in a kihilh lo le a kihilh khat pen kilamdang ding. Dena i gen mah bangah i hih hi langin ah cih dan lam bekbek a, a hoih lo lamah ci dih maw, ngaihsun pakpak lo kigengen ding hi mai hi mite. Kigengen ding cimtak dong a ci ni in ah kigengen ding tua pen hong khuasuak zaw veve ding ahihna zong tua pen i phawk ding. In hih pen Pasian thu kihilh ngiatngiat ding hi mai hi. In kihilhna tawh kisai in ah ei mite kihilh i cih pen kikhawm khawm cih ciang hi ziau hi ve mite. Kikhawm khawm na kikhop kei uh leh hoih lo le cih na. Tua ciangin ah hih kikal pen saupi tak om a min tua pen i hang, i thupi ngaihsut ding. Tun kei bang ka muh deuh pen ei mi sua bang muan ka hiam cih leh a nu a pa kikhop hak mahmah a hiang tate biakinn ah kimu lo. Tua pen kitam nei. Tua hih kikal kihilhna maw, tua pen i hanciam ding. Tua ahih manin ei EBC sungah a diakdiak in ah numeite a vak khia ziahziah ding hi masa lo, innkuan sung ding hi cih tengteng na mete. Tua ahih manin Malakhi a lian 3na maw 2na sung zaw maw khat ah tate i cih pen Pasian mi ahi ding ci ngiat. Ta nei pekpak ding ci khinsa lo in ah Pasian mi a pattah ding nu le pa ci. Tua ahih manin innkuan sungah i zawh ding Pasian thu tawh pantah ngiat ding. Tun a tamzaw en leng mate a vak khia ziahziahte a innkuan sung pen tavuan a zo khin maw? Thei lo mate. Ei a pen inn sungah pan ding, Pasian thu tawh pan ding. Tua i zawh khit ciang a pua pai pan ding. Tua hi in ah i sungah teng i zo hiam, innkuan sungah tua kipantah. Tua pen thupi penpen hi ci. Tua pen gen ni in ah in pawlpi itna pen Pasian thu kipantah ngiat ding, i mimal ah innkuan sungah i pawlpi hilh ngiatngiat ding tangtang ding. A thumna pawlpi ngimna pen kilawmtatna. Kilawmtatna ci. Kilawmtatna sung hi teh koinonia ci in ah, koinonia Sia Lian Muan Kim i sa in zong mete. Koinonia hi in ah, koinonia khiatna, Greek kam a koinonia ci khiatna pen bang hiam cih leh kihawm. Kihawm cihna hi mete. Sum le pai kihawm, neihsa kihawm, pilna kihawm, an le tui kihawm, pilna kihawm mete. Kihawm. Hih tengah Sawltak lian 2 a neu 42na en le hang thu masate in ah bang khomun nekna le bang thu ngen khawm in ah ci, khat le khat kilawmta khawm uh hi ci. Church sungah i om nak le i hih ding pen kilawmta ngiat ding, ki-it ngiat ding. Tua ahih manin pawlpi khang lo i cih leh pen bang hi ding hiam cih leh, kilawmta lo, a lungsim uh tuam ngiat. A mi omkhawm napi a lungsim uh omkhawm lo maw. Tua dan hi ding hi ei. Thu ngen khawm ding, omkhawm ding. I omkhawmna mate, i kilawmtat khawmna hong om le zong, i kipumkhatna om ding ahi ve maw. Tua ahih manin Lai Siangtho note nih le thum na omkhawm uh ciangin ah na lai zong om ung cih pen lungsim kipumkhat le ki-omkhawm. A omkhawm khawmte bek lungsim kipumkhat ding pai maw. Tua khit tak ciangin ah thu ngen khawm hihte sim le hang ah, thu a nget khawm dau ci ni maw. Ma a pan khawm diamdiamnate uh kimu hi ci. Tua gen nuam hang ei. Tua khit tak ciangin ah, hih tengah kilawmtatna bang hiam cih leh lungdamna thu puak nading in ah a neihsate uh kihawm, sukkhia ci ni maw, kipiakhia uh hi ci. In, hih tengah thu mite Rom a lian 15 na 26na i et tak ciangin ah, amau thu um mite sungah a zawng tata ci ni maw, a nei lote huh uh hi ci, amau teng mah in ah kidong liailiai in ah amau sungah a zawng tata huh uh. Tua ciangin ah Korintu nihna a lian 9 a neu 13na ah bang hiam cih leh, amaute in ah tua bangin ah mi a huh tak ciangin ah tua huhna a ngahte in ah Pasian min phat hi ci. Huhna tawh kisai Ka gen thei zel. A min mangngilh pak ing in ah, Mangkangte numei khat tu laitak a secretary sem khat hi in ah, a nuntakna pen maitai ngiat lo maw, maitai thei lo ci diam ah, huam leulau den. In tua pen a maitai theihna dia, lungdam theihna dia, saiku sia ci diam maw, tua pilna neite kiang va pai in. Tua va pai leh tua in ah a gen pen bang hiam cih leh, hih na lungdam theihna ding in ah va ciah inla ci. Thu tam gen ven lo, zatui pia lo maw, va ciah inla, na ciah ciangin ah hong dawn masa penpen an pia in ci. Tua a lungdam thei lo ci lo, a maigum den khat pen, tua pen, tua teng gen ciang in ah amah zong ciah, tua numei nu zong ciah. A ciah tak ciangin a dawn masa penpen bang na dawn hiam ci. A zawh ngeu in dawn masa pen in ci. Zawh ngeu khawi le maw. Tua a zawh ngeu zong aman an pia in ah, a nong piak tak ciangin tua a zawh ngeu pen et ciang lungdam tuak lo mahmah hi, pek sepsep ci. Tua muh tak ciang a nuai ngei lo nu pen nuai kei ci, maitai kei maw. Tua khit tak ciang pai kik in ah, a hih teng zo ta ciang ah, nong sawl teng maw siapa aw, zo ta ing. Tun bang sem ding maw hiam ci. A siapa dong in ah, tua zawh ngeu na piak tak ciang bang ci na le ci. A lungdam maw, maitai hi ci. Piakkhiatna hi ta na. Mi piak tak ciangin ah, a piakhiate lungdam zaw e. A piate maw lungdam zaw. A ngahte zong lungdam na mah napi, a hiang a piate kilungdam zaw. Tua hi na, a piakhia ngei limlim hiam hia le, sum ahi zongin, van ahi zongin, puan ahi zongin ah, tukum sung yom nai a, nang sang a nei lo zawte mete. Tuni pawl sungah pawlkhat mu kai ve, numei pawlkhat. Tuni khong kikoih i ven van ni na. Bangmah nei lo a cici om lai ciang a, i om vak ciang a i theih i liam ai ciang maw. Tun pawlkhatte a zuau kila. Sihna i cih pen zuau pulakna zong i thei ve, sihna pen maw. Pawlkhatte si le si kik ciang a nik pen za bang om i cih khong om pen van e mete. Tua hi la. Om lo ding ei maw pawlkhat i piak ding. Tua pen eima tawh a kingai ve maw in. Huh zo lo cih bang om lo e. Na i piak lo leh nong a mun khat ah, mun ka zatna khat om in ah, gen kik tua pen ah. Na bang khat in sum 200 hong pia. Ka lungsim sungah ka lung la dam lo thupi sa ua kan bang hiam khat mete ama ni ko thei khat le pe om nuam liang kai ve maw. Naupang hi ni ceng a sum tam vet lo e. Sum 200 hong pia kau kau ka lai sai ceng lungsim sung om in i hih theihna sum ahi zongin mete na khat peuhpeuh i hih theihna. Na om lo ding e. Ei bel bangmah nei lo bel. A kilai mihaute i sem i cih bel om e. Thusim gen leng mi teng a siate sungah pawlpi sungah piakkhiatna a hau teng a hau pen teng hi lo hi. A hau lo teng hi zawzaw pen mete. A lungsim hi zaw maw, a neihsa a lungsim uh hi zaw ahihna. Tua zong gen nuam ing ah, in hi tengah kihuh diamdiam tua pen bang a le, church sungah mite kilawm ta ahih manin kihuh. Tua ciang Philippi a lian 1 a neu 5na ah en le hang ah tua tengah bang kiat hiam cih leh, lungdamna thugenna ah tua tengah nasepna mapang khawm uh hi ci. Mapang khawm diamdiam ding in, biakinn khawng zong i lamkhang mi khat in a sik veva sangin a mete i vek a kisukkhia hi pen manpha zaw ci khawng zong za zel ni mete. Ci dan mapang khawm ci dan hi dan tutung bang a hih thusinna bang man nei mahmah ding a um pong kai lo maw, a dang sangin a ci ni na. Pai na mete. Ko bang ci kei ka leu maw, nidang a sum bawm kikoih na, lai bawm kikoih tun pen va pai ngiat va kheu ngiat ci. I ki inn pai ngiat a leu mission te na i khe bang bang 5000, 10000 ci pai zong kipia ngiat. I lungsim khat zong om zaw leh ci dan mete, tua lo a pen pawlpi na ci dan. In ka gen theih zel mah bang hi, dang bang a pawlpi in gen le hang, Haicinte zong a hat pawl hi, tua ciangin a Dalkhaite zong maw. Gospel khawng a pai tak ciang amau bang hi uh hiam cih leh, an a siten, a si nuamten si pai kei, an hi zah ngei ci, a si nuamten si pai. Pawlpi tawh pi, ai lo, pawlpi pe le ling cia cin zong ho se lo cia cia ci dan, pawlpi ta lo da a pi le. Amau tawh lo kei a ngiat kizang le cih lungsim amau nei le. In, A koikoi bel a tamzaw tua hi pian ai ve, pawlpi bel in cia cih dan ei a ngiat sung kei cih dan pen koi cih dan hi ta. Haksa sa kei cih dan khat maw, om leng kilawm in ah, tuate zong bel in teng amau a ngiat suk in ah, kipia khit ngiat uh cih dan maw. In mailam ciang bang mission nasepna i gam buk khawi zongin, a zong i pawl zong sepnate bang a kep kei a tua zah pen nuam ngei zong tua dan a i sin ding bang kei bang thupi sang in pawlpi zong sem ding, ei mimal in zong i piak zawh zahzah hi lele, mi le tam a tawm cih dan maw, i kipiakkhiatna tua pen thupi ci nei. Tua pen bang hiam cih leh hih pawlpi mite i a sep ding hi a, lei ve maw, a sep ding. Tua hi a i pawlpi i siate, i siate i nasepna masuan mazat nading, Pasian nasemte ahi zong tua i mazat nading pen nang bangzah panpih ni hiam cih tungah kinga maw. Hat ding maw hat lo ding cih pen nang piakzahna tungah kinga ding hi ta hi mete. Tua pen bangzah vei nang thu ngetsak, bangzah vei mete a kisapna bangzah vei panpihsak cihte maw, tua pen hi tengah thupi. Tuate hong hat tak ciang i pawlpi zong hong hat ding ci ni. In tuate nambat pi nihna gen ni na, a thumna pen nasepna. Nasepna hi tengah nasepna sungah ministry nasepna sungah pen Rom a lian 12, Korintu masa 12, Efesa 4, tuate sim leng bang kimu hiam cih leh, mihing khat ciat in ah siamna Pasian hong pia mete. Tua pen i theih gige hi. Tua i ciat ei mun ciat ah na kisem, ei sem, ei sem theihna ciat. Tun pawlkhatte thu a gen zo ding, pawlkhatte pen thapiak a siam ngiatna om mai mete. Thapiak siam cih khawng ahi zongin ah tua ei siamna ciat tawh na sem ding hi ci. Hi tengah zong amau na sem uh ci ni. Hi tengah a Lai Siangtho mun a bana sim le hang na i cing deih manin a cia sim lo hi a, hi tengah sepna tawh Rom a lian 12 a neu 7-nate ah en le hang ah midangte sep theihna, huh theihna a om leh tuate tawh maw, na sem uh ahihna kimu thei. A lian 12, 7-na sim le hang ah bangci hiam cih leh, nasep nading siamna a nei i hih leh na sem ni. Hilh nading siamna a nei i hih leh hilh ni ci. Hi tengah midangte sepna bang ahi tam i sep theih nading, midangte i huh theih nading mete. Tuate, tua khit tak ciang a nihna huhna, midangte i huh theihna, tua khit tak ciangin midangte kisapna. Hi tengah huhna cih ciangin ah, kua huh huai hiam cih etna zong om ding. Tua khit tak ciang hi tengah pen hong kisam balbal deuh om ahi ve mete. Kisam deuh khat cimawh mahmah lian laitak dong uh i cih dan a mete, tua dan a tuate i huh theihna. Tua ciangin a hehpihna cihte kipan hi tengah meigongte ci ei. I pawlpi in zong sem a, hihte pen mimal in ah i sepna tam maw, meigongte thudon ding ci, tua pen biakpiakna hi ci ngiat lo tengah. Meigongte, meigong takah cih khat mete kisimmawhna, meigong takah ka i man hong simmawh te cih khat i pau zong om zel in, meigong takah te i bawl ding ci ngiat ei mete. Pasian in ah Lai Siangtho sung mah en le hang, meigongte pa pen keimah hi ci khawng zong mete Pasian in ah a na gen a tampi tak kimu in ah tuate bangci huh i hiam? Tun i pawlpi in huh ahih leh en i mah i huh om hiam? I sep theih ding tam lua hi mete, den a i gen mah bangin ah antang hai khat hai nih ci dan a tuamtuam. I kihuhna sungah ko nuntakna tawh gen ung e. Ko bang hih lam kitai suk aw, 2014 kum ah hi. Kuamah la kithei nai lo ahih ciangin, kuamah la kicimawh maw. Ahih ciangin pawlpite mete khat le nih hong pai la, koi na antang ding khawng kici nuam mahmah e mete. Kei bang khawng mahmah lai ngei ci ni ei maw. Kuamah tawh la kithei nai lo, sum thalawh ding hi leh om zawn ding tawh om nai lo ahih ciangin, tua pen a kum nih kum thum bang kicimawh lua cih dan mete. Tua dan kihuhna cih dan in. Ka cihte tua pen i kisap laitak a kihuh ahih ciangin, sum bel a tawntung a kisap den lel hi maw, i mihingte lel ci ni. Ahi, i kisap mahmah laitak a kihuh pen kilungdam pha deuh cih dan a mete. Tua dan cihte khawng zong en keukeu ding in ah bang. Ken hih zah nei ka hih ciang tua zah cih dan ahi zong i theihna pen mal kim ciat ah om ding, i hih nop nak leh om dot phamawh hi cih tua gen ni. Tua khit tak ciang a tawpna hih tengah mission nasepna pen bang na pasak mawk hiam cih Lai Siangtho mun sim le hang, upna man lo ahih kei leh a pheng gamtat mite taina Gentehna, den a i gen meigong takah ci napi pawlkhatte heh, na hehpih huai lo thei. Om ai ve mite, pawlkhatte na phengtat thei ci ni, tua bangte pen khal ding hi ci, thu it ding hi ci. Tua pen bang hiam cih leh ministry nasepna hi ci. I kitai ngam hiam mite, Pasian thu tawh thu i hilh ngam ding zong thupi hi ei mite. Nang na upna ah, na upna mah lo hi, tua ci na gamtat ahi zongin maw, tua pen i hilh ngam ngiat ding. Tua pen ministry nasepna hi ci na. In pawlpi hih church sungah i nasep ding. Tua hi na, upna man lo hi pen, tuhun ciang koi ci dan a le, a siang a kigen ngam lo ci diam maw? A guhdaw a kigen ngam lo, Pasian thu zang a, John lian 17, a neu 17 nate bang Pasian thu tawh na nuntakna te siangtho sak in. Ci khawng zongin ah, Pasian thu mah i zat ding hi tengah, i gen Timote nihna lian 3, 16, 17 te Pasian thu mah tawh kihilhna pen ministry nasepna hi ci tua gen nuam hang ei. In i gensate maw, a tomin a gen kik leng, a masa in ah pawlpi cih pen a kisam tuam ngiat ahih man leitung kipawlnate tawh kibang lo. In ah tua i nasep ding a masa penpen ah biakpiakna. Tua biakpiakna sung i et ding pen mihingte hi lo, Pasian bek en ding, Pasian koi tawh. Mihingte i et a leh i kikhop hang a zong man nei lo ding ciang mate. I kikhop ma sangin ah lunggim zaw, lungkham zaw zong kician thei ding. Tua ahih manin ah i kikhop ciang tuni Pasian kei tungah bang kammal hong gen ding hiam? Ciang i nuntakna ngiat, Pasian tawh ki-ap a den a, tuu khat biakpiakna kipiak bang i nuntakna kipia cih bang tua kipiakna hi ngiat. Tua bang ahih leh bang hi ding hiam cih biakpiakna om nuam ding. Tua khit tak ciang a nihna pen kihilh ding, Pasian thu mah kihilh tangtang ding hi ngiat ei tua pen. Kihilh tangtang ding. Tua khit tak ciang a thumna pen kilawmtatna. Tua sungah mite khat khat ki-it ngiat ding mate. Kihawh ahi zongin kikum ngiat ding. Tua i neihsate kihuh ding, tua bangah kilawmtatna nei ding, tua khit tak ciang a lina pen nasepna, i siamnate kibang lo ahih manin ah tuate i theihna mah sem khia ding mate, ei mun tekah, tua khit tak ciang hihte mate i gen mah bangin ah, tua bangah i pan leh bang hi ding hiam cih i pawlpi pen nuam ding, i pawlpi nuam leh bang hi ding, i pawlpi pen hong khang ding ahi ve mate. Ki-itna om ding, hong khang ding, hih pen pawlpi itna ding hi ngiat ahih ciangin ah, hih munah a om kei leh i pawlpi tua pen i ngaihsut ding hi pah mate, i innkuan sungah zong tua pen i theih gige ding. Tua ahih manin ah pawlpi a tamzaw buaina piang i cih pen hih dan hong hi nawn lo. Mimal thu buai lo mate, gentehna hih, zan deuh a nai ah, tun bang pawlpi kitam tampi tak hong om ahi ve maw, tua pen mimal nunga siamahte khat tawh kiho in ah, pawlpi kitam ahih ciang, siapa uh pulpit tungah thu gen ci mate. Lai Siangtho sungah pastorte zuih ding zong om kei cih khong gen ngiat ngam ci mawk a, pulpit mah pen. Tua banga kiletsakna mate leitungah ei thu cih bang Pasian thu kihilhna om nawn lo a, mihing hong lian hong ultung zawk tak ciangin mate buainate hong piangkhia. Tua pawlpi a kitam nadingin ah, a tua ma-in ah bang hiam tampi takte hong piang khin ding ahi ve. Thu hoih taka Pasian thu kihilh nawn lo mate. Kilawmtatnate om thei nawn lo, khat le khat kimuhdahna ci ni maw, sunglam buainate hong om in ah, cidangte hong om tak ciangin ah buaina hong piang na na hi in ah. Tua ahih manin ah, kei hih pawlpi sungah om ka hih manin ah, tua ciang kei tavuan ding bang hiam ci mate, tua i sinte sung pan i phawk gige ding. Tua ahih manin ah, a tua lo a i pa khak a kihel khak leh, kei hih pawlpi ngimna a tangtungsak lo ding khat a mate. A om suak kaih ciang cia kipuah thei a maw, tua i kalsuan ding pen thupi hi cih tua gen nuam a. Hih banga i hih leh i nuntakna ci ni maw, i pawlpi ngimna banga kinungta ding, ei nuntakna ci ni maw, i bangkua sungah kipan ei mimal nuntakna zong, Pasian in thupha pia ding hi cih tua gen nuam hang. In zani a i gen pak mah bangin ah, Piancil sungah khamthute kigen suksuk in ah, Pasian adingin ah a kipiate nuntak a tangthu tawh kialsak in, tua lote leh a khang bek kialsak in, tua pa i a ta tua tua bek kici a, a tangthu kial lo in ah, Noah te, Abraham te, a khan sung Pasian tawh om khawm hi, a zong a tangthu kialsak in ah, a kigen mah bangin ah, hih bangin ah church sungah i omna sungah a ngimna bang i nuntak leh i pawlpi a kipan, tua ciangin ah ei mimal a kipan in ah i pawlpi khuavak tangsak ding le maw, i pawlpi ngimna tangsak tutsakna tungtawn in ah, a khangto pawlpi le mate a nuam pawlpi kisuak ding hi ci. Tuni maw tua zan tawh a kigen hi ni na, in Topa i genna tu